Bon dia, miembronan di prensa. Un bon bini na e conferencia di prensa di partido y fraccion di avp, awe mainta, y tambe bon bini na tur esnan cu ta sigui nos via nos medionan comunicacion y medionan social. Awe mi kier a cuminsa na felicita IMSAM cu e logro di e acreditacion, e ta yama e JCI, caminda cu esaki ta un logro hopi grandi. Pakico? Pasobra e ta un proceso cu a inicia di hopi aña caba y mi ta kere cu esaki ta e merito tambe tin cu duna na tur e profesionalnan, pero tambe na e director di IMSAM y tur esnan cu a sostene e director pa haci esaki posibel. Y mi ta kere cu lo habri porta tambe pa IMSAM por ta mas competitivo, por tin comunicacion externo cu otro institutonan internacional y tambe hisa e calidad di cuido cu IMSAM ta bin ta brinda. Y mi kier coregi si ora cu mi tuma nota di e declaracion di Minister Dangui Oduber di Salubridad, unda cu e ta pron cu pluma di otro, unda cu e ta bisa esaki como si fuera esaki ta un logro di su gabinete. En todo caso cu el a mira cu tabata un reto di gabinete Wever-Croes, esaki no ta corecto, pasobra cu e vision aki ta di mas di 10 aña, na momento cu gabinete Mike Eman tabata den funcion y Minister Richard Visser tabata tin e vision aki pa asina bin cu e acreditacion aki di e asina yama Joint Commission International hunto cu e Instituto Baptist Health di Florida, y el a inicia cu esaki y mi ta kere e vision aki a bira realidad. Y mi ta kere ora cu bo ta como minister tambe, bo tin cu duna merito tambe na tur esnan cu tambe a traha riba un proceso akinan, como bo ta bisa si bo ta un persona responsabel anto. Pero mi ke bisa tambe cu papiando di e minister aki, e ta pron cu pluma, mane como a bisa di otro. Pakico? Pasobra cu e minister aki na momento aki su fli ta bahando, pasobra cu e ta envolvi den tur sorto di cos, pasobra e vacuna gate cu su campañadornan mester awoki mester bay kia pa motibo cu nan ta tin un caso den corte pa motibo di fraude cu vacunanan, a duna vacunanan personanan cu no a haya e vacuna, a duna e certificadonan na e personanan aki, y e ta na encargo di esaki. E mester a tuma su retiro, manera cu mi colega Dowers a indica caba den prensa. E no ta haci esaki, pero awor e ta busca otro cosnan. Banda di esey, e ta bezig ta cortando nos hendenan cu e positieve lijst di medicinanan. Nos hendenan ya no por mas di paga ora cu nan yega, despues cu nan bay dokter, nan yega na botica pa asina nan di cu paga nan medicinanan. Ke men, mi ta haya cu e minister aki, en bes di core bay para dilanti camera, gaba ora cu otro hende ta logra algo, e mester bay sinta, refleha y wak con e ta en berdad bay yuda pueblo di Aruba. Esey ta mi prome topico y mi kier continua cu e di dos topico cu mi tin pa awe.